Hello guys, welcome back my channel, family members. Apna khan bi bhal ke thakise pare, moi bishi hope kuri ase. Aro ama khan sob laga jiban bachai kena thaka Isor ke bi bishi khushi pa janai di ase. Khali moi karne nohoi, moi laga viewers khan, moi ke subscribe di kena kiman ase aro sai kena kiman ase, ama khan sob karne Isor ke bi moi enaka puja kura ase ama khan sob karne. Aro aji moi apna khan osor te olop, apna khan bi bishi khushi pai thaka na, etu toy stick na, etu khel olop kheli kena moi aha ase. Viewers, moi khan bi apna khan osor te hodai video pathai kena thakibo enaka bishi kosis kura ase, hoile bi manu laga problem, manu laga mon dukh, khushi napa, time time te aro din te enaka sob ke log pai thake. To etu para moi khan bi apna khan ke aro video ke interest nadia nohoi, hoile bi ketiaba bi time napai, ketiaba bi manu bemar hoi, aro ketiaba mon dukh hoi, etu time te time paile bi interest nathaka ekta thake. Etu viewers khan ke anchi hua nohoi, nijor para nijor ke bhabana hisab te ki ki kam kurile bi enaka na aha time te, mane season bhal nohua time dhan kenaka bia hoi na, dhan laga guti thik napai kena ama khan kam kura kiman mon dukh hoi farmer khan, etu nisna season te ene mon khushi napa laga time time te ahi thake. Etu para video apna khan osor te hodai banai kena ahibo thakile bi enaka mon dukh ekta thaka para ahibole napara, viewers apna khan ke bi etu janai dia ase. Aji koa nisna olop pani bottle khan logote fight kurise, aro piche tu ekdam bamboo banabo, banai ase moi, aro ekdam jungle te banabo, aro bamboo khan banai ase, aro kon bi ekdam jaga sai kena rakhise. Ekdin tu etu anibole ase, aro aji tu ama khan apna khan ke face dikhai kena kotha kuri kena ama khan eke logote thaka tu adat ekta tu ase ami ke. To apna khan ke he face dikhabo koi kena ekta content loi kena aha, etu janai dia ase. Aro enaka iman tak nabanaile bi moi khan log napabole thaka. Aro viewers, morom para moi laga channel te bi notun notun video, notun channel hoi kena paise koile morom para subscribe kuribi koi kena viewers apna khan ke, notun manu khan ke etu bi janai dia ase. Aro like share kuribi, moi ke bi morom kuribi. Aji bi, aji tak bi apna khan laga morom para moi ekdam moi khan family khan tu khushi pai kena thakise hoi. Sob maiki bacha khan tu video te kotha kuribole kobole napare. Etu para moi family side para bi apna khan ke khushi pabi, etu bi janai dia ase. Acha, ahibi, ekelote morom kuri kena enaka thakibi de koina viewers apna khan ke etu bi janai dia ase. Thank you.